October 20, 2020 Pfizer vaccine clinical trial start. Virtual New World News 2021/01/08. The corona vaccine which a clinical trial began in Japan is the fourth following NGS, British AstraZeneca, US. Johnson & Johnson KK. J&J. Iona. The clinical trial of the vaccine has already begun in Japan. Then you may consider that there may have been already the new coronavirus of the variation class in Japan. Anything looks immunologically, and the increase of infected person from this end of the year seems to be abnormal. I think that a helicopter and a small airplane are doubtful personally. It is the aerial dispersion called the chemtrail. Oh, there is not a drill if I doubt it. Data. In fact, you suspect that a variation class still came out by vaccination? There will be that the virus changes any imitation and evolves as a property. Iona. There is not surely the uncertainty in the possibility that there has been already an infection power in the variation class of 1.7 times in a country, even if it is a factor that New Year holidays and the event continue on Christmas either? The affirmation is not possible too. However, there is already little that I want to say here in Japan, but a clinical trial of the vaccine begins. The new model coronavirus of the high variation class of infection will spread if the reason why a variation class was born as is vaccination if vaccination continues all over the world as it is. Because this is my personal inference, speaking frankly, I do not understand, actually, how. Data. I put personal inference on news. It is this virtual New World News. I am interesting. I think your way of thinking to be very unique. By the real normal news program, it will be never reported. Can you hold the Olympics while infected people of the new coronavirus increase worldwide? Though nobody says, this feels impossible. Iona. If there is something like specific medicine even if infected and is recovered immediately, the story will be different again. Is not the specific medicine yet developed than vaccine? Data. Let's wait a little more. The one that observed the overseas situation well looks good even if I make vaccination. Then the inoculation start is not slow. You should choose the kind of the vaccine if a high variation class of the infection power spreads out by vaccination as Iona says. Then I will throw away the vaccine which I bought with much effort. Iona. Would I expect too much even if I make anything is not so good? I get group immunity, and there is the opinion that it is a virus I begin it, and to converge. However, influenza was prevalent every year without converging. It had the vaccination every year too. Still it was prevalent every year. But infection of the new coronavirus spreads this year, and influenza extremely decreases. Teach this reason. Then I finish news in this today.2020年10月20日、ファイザーワクチン治験開始。Virtual New World News January 8, 2021。日本で臨床試験が始まったコロナワクチンは、アンジェス、アストラゼネカ、米ジョンソン&ジョンソン、J&J に続き4つ目、イオナ、日本でもすでにワクチンの治験は始まっています。そうなると変異種の新型コロナウイルスも、すでに日本国内に存在している可能性もあると見て良いでしょう。何でも、免疫学的に見て、この年末からの感染者の増え方は異常らしいです。個人的にはヘリコプターや小型の飛行機が怪しいと思っています。ケムトレイルという空中散布です。まあ、疑えばキリがないですよ。レガ、現にあなたは未だにワクチン接種によって変異種が出てきたと疑っていますよね。何にせよ、ウイルスは変化するし、進化するというのがその性質としてあるのでしょう。イオナ、確かにクリスマス、正月とイベントは続いていることも要因だとしても、感染力が 1.7 倍の変異種もすでに国内に存在している可能性も否定できないですよね。肯定もできないですけど、しかし、ここで私が言いたいことは、すでに日本国内でも少ないですが、ワクチンの治験が始まっています。もし変異種が生まれた理由がワクチン接種だとしたら、このまま世界中でワクチン接種が続けば、
感染力の高い変異種の新型コロナウイルスが蔓延することになります。これは私の個人的な推理なので、実際のところはどうなのかは、はっきり言ってわからないのですが、例が個人的な推理をニュースに載せる、それがこの Virtual New World News です。面白いですね。私はあなたの考え方をとてもユニークだと思うわ。実際の普通のニュース番組では絶対に報じられないでしょう。世界的に新型コロナウイルスの感染者が増えている中で、オリンピックが開催できるのか、これは誰も言わないけど、無理なような気がします。いいよな、感染しても特効薬のようなものがあって、すぐに治るのであれば、また話は違うでしょう。ワクチンよりも、特効薬はまだ開発されないのですか？レラ、もう少し待ちましょう。ワクチン接種にしても、海外の状況をよく観察した方が良さそうですよね。それからでも、接種開始は遅くないです。もし仮に、イオナさんの言うように、ワクチン接種によって感染力の高い変異種が広まるのならば、ワクチンの種類も選ばないといけない。そうなると、せっかく買ったワクチンは、捨てることになるのですが、イオナ、何にしても期待しすぎるのは、あまり良くないです。集団免疫を獲得して、初めて収束するのがウイルスだという説もあります。しかし、インフルエンザは収束しないで、毎年流行していました。それも毎年、ワクチン接種もありました。それでも毎年、流行していました。でも、今年は新型コロナウイルスの感染が広がって、インフルエンザは極端に減少しています。誰かこの理由を教えてくれ。それでは、本日はこれでニュースを終了します。